Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ихыркәшоуп Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы атерроризм аҿагылара иазкны имҩаԥысуаз аҽазыҟаҵарақәа. Аԥсны аполитикатә ҭагылазаашьазы ауаажәларратә усзуҩцәа ргәаанагара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Аслан Кациа инысымҩа. Аҭауадцәа Чачаа Аҟәатәи рыҩнқәа руак аҭоурых, иахьатәи аҭагылазаашьа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ихыркәшоуп Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы атерроризм аҿагылара иазкны имҩаԥысуаз аҽазыҟаҵарақәа. Аусбарҭа абжьарҭатә тактикатә аҽазыҟаҵарақәа абаӷәаза 2024 иалахәын атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәеи, Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура архәҭақәеи уҳәа аиҿкаарақәа жәпакы. Аҽазыҟаҵарақәа рҿы ахархәара рыман аӡсагақәа, акәылӡтәы техника, ацхыраара лас, амца рцәагатә машьынақәа, аснаиперцәа, аӡҭалаҩцәа. Аԥсны Ахада арбџьармыкьқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа даҭааит антитеррор ҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуаз Аҟәатәи амшын баӷәаза, игәеиҭеит урҭ рымҩаԥысшьа. Иара убас аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәарҭон Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба. Аҽазыҟаҵарақәа ҵакыс ирыман амшын баӷәаза иахьаҵанакуа ауаа зҳәынҷаз адиверсиатә гәыԥ аҭархара. Атерроризм иаҿагылоу аҽазыҟаҵарақәа иаадырԥшит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи рҽеимаданы рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара шрылшо. Аҳәынҭқарра Ахада аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз ирыдиныҳәалеит уи қәҿиарала амҩаԥгара. Ашықәс ҳаҭалазар аиԥш зеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа ҩба мҩаԥгоуп. Анаҩс аҳаиртә баӷәаза иахьаҵанакуа ахԥатәигьы амҩаԥгара азгәаҭоуп, ашықәс нҵәаанӡа. Межведомственные учения «Порт-2022» были направлены на противодействие терроризму, экстремизму, различным проявлениям, которые сегодня представляют особую угрозу в мире. Мы должны быть готовы к отражению любого характера воздействия в отношении наших граждан, нашей республики. Такого рода совместные учения мы проводили, знаете, ранее. Решили сегодня провести на морском участке. Далее будем отрабатывать другие направления. В этом году мы провели уже два такого рода учения. То есть это второй этап учений. Если успеем до конца года, мы можем провести еще очередной. Это, возможно, будет на участках авиасообщения, потому что знаете, что и планируется открытие аэропорта, и, возможно, как говорится, да, вот для того, чтобы готовым быть к различным проявлениям, мы будем проводить на этой территории тоже. То есть это все направлено на отлаживание взаимодействия наших подразделений. Иааҳакәыршан иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьеи ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәеи инарымаданы, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа Аидгылареи аҳәоуеиқәшәареи аадырԥшырц ааԥхьара ҟарҵоит Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думааи асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениеи. Ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ҳаҭыр зқәуҵаша, узықәгәыӷша, иукыша, иушьҭыша ҳәа акымзаракгьы ҳамаӡам, акымзаракгьы аанагаӡом. Иаҳзеицәамзар, иаҳзеиӷьӡам. Адәахьтәи аҭагылазаашьа ҳҳәозар, уахьгьы даараӡа ашәарҭара ыҟоуп. Даараӡа ари ҳара ҳаҩныҵҟа иҟоу ашәарҭара аҵкыс еицәоуп адәахьы иҟоу ашәарҭара. Иахьа аибашьра ишьҭнахыр ҟалоит адунеи зегь ақәӡаара азҵаара цәыргоуп. Уи ҳара иаҳзынкылаӡом, уи ҳара ҳаҿагыланы, мамзаргьы даҽакала хымҩаԥгашьак акы ԥшааны, уи арҽеира ҳара ҳамч ақәхаӡом. Аха абри арҽеира, абри ҟамлартә еиԥш зымч ақәхақәо еиҿагылоу амчқәа рахь, хьынтәи убрахь, убри ҳазхәыцны, убрахь ацхыраара иҳалшо гәаҭаны, убри ҳаргьы ҳаиднакылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара Урыстәылада ԥсыхәа-жәла ҳамаӡам. Аурыс ҳаидгыланы ҳхымҩаԥгашьа мырҽеикәа, ҳара ҳхы ҳазныҟәгаӡом, ҳара ҳхы ҳзыхьчаӡом. Ҳара ҳзыхьчо ҳәа акызаҵәык иҳамоу, мчыс иҳамоу акызаҵәык Урыстәылоуп. Иахьа Урыстәыла ахаҭа аибашьра иаҿуп, ижәбоит. Ус анакәха, ҳара ҳазхәыцроуп раԥхьа иргыланы, абри аибашьра ицо, аурыс ҳабеицхраари ҳәа. Иахьа ҳхы мҩаԥаҳамгар, акымзаракгьы ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара уҩыза ҳәынҭқарра ҳамаӡам ҳара ҳзыхьчо, уи зылшо. Иахьа шәарҭа дара анкьа ишҳамаз еиԥш, еиҳаны иҳамазар ҟалап. Насгьы ақырҭуа данҳақәлоз ҳара аӡә-аӡәк еиԥш зегь ҳаидгылон. Иахьа ус ҳаҟаӡам. Убри аҟынтә, насгьы ҳара аибашьра аҟны иалаагаз аԥышәеи уи иахьа иҳахәацом. Иахьа аибашьра даҽа еибашьроуп, даҽа технологиоуп иҟоу, наукала иҭҵаатәуп, избан аԥсуа иҟазшьа иаалырҟьан абас аҽзаԥсахи? Ас иҟаӡамызт. Сара схаан ари аҩыза иахьа аԥсуа ихы иаҭәеишьо, ихы шымҩаԥиго аԥсуа иахьа ус иҟаӡамызт 30, 40 шықәса раԥхьа. Изыҟалеи? Избанзар, абри мраҭашәарахьынтәи ацивилизациа иаанаго ахԥша ҳарагьы убри ашьҭыхра ҳаҿуп. Убри шьҭаҳхит ҳаргьы. Иахьа зегьы амал иашьҭалеит. Аԥсуа изыҳәан амал абӷьыжәгьы иалоуп ҳәа акәын дшхәыцуаз. Ус акәын ихы шымҩаԥигоз. Абри еимаҳкуа, еиҿаҳкуа зегьы амал аҟынтә иаауеит. Зегьы амал рҳар рҭахуп. Зегьы аԥара рҭаххеит. Ирацәангьы ирҭаххеит. Аԥара бӷьыжәуп. Аԥара ԥароуп. Малс иҟоу ауаҩы иҟазшьоуп, ауаҩы идырроуп, ихымҩаԥгашьоуп, ауаҩы иуаҩроуп. Уи еиҳау амал ыҟаӡам. Аха уи ҳхашҭра иаҿуп, иҳампыҵӡаан, иҳазгәамҭаӡакәоуп ҳара абри аиҭакрақәа ицо, аԥсуаа ҳдоуҳатә дунеи аҟны аиҭакрақәа ицо ҳазгәаҭаӡом. Убри зегьы ҭҵаатәуп, нас иԥшаатәуп амҩа, амыругақәа, абраҟа ҳхы иаҳархәаша. Уи ус еиԥш аусура иахьа ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳажәлар рыҩныҵҟа, ҳара иҳамоуп ашколқәа, ҳара иҳамоуп аҵараиурҭақәа, ҳара иҳамоуп аҭҵааратә усурҭақәа, аха уаҟа џьарамзар џьаргьы ианыԥшӡом. Иахьатәи ҳаԥсҭазаашьа ахьҭырҵаауа џьаргьы иҳамаӡам ҳара. Абри ҳара ҳҳәынҭқарра ҳажәлар зыхьчо, ҩныҵҟала, доуҳала ҳажәлар зыхьчо аструктура ҳамазароуп. Макьана уи ҳҳәынҭқарра иалшо аҟынӡа имнеиӡац. Уанӡа макьана изымнаӡаӡац. Ҳара иахьа ҳзышьҭоу, иаҳфарызеи, иаажәышәызеи, аԥара абаҳарҳари, амал абаҳарҳари ҳәа абри аекономикатәи, амал рҳаратәи зҵаарақәа убырҭқәа роуп гәҭыхас иҟоу. Аха ани ҳдоуҳатә ԥсҭазаара, уи илнахыз, уи уа ицәырҵыз ашәарҭарақәа макьана ҳахдырра ианымԥшӡом. Абыржәаҟара аԥсуаа ахақәиҭра рыман, амал рыман, дунеихаан иҟамлаӡац. Абри зегь зылшаз ҳаҷкәынцәа зхы ҳақәызҵаз абарҭ рыла аиааира ду ҳгеит. Азхаҵара ҳарҭеит Урыстәыла дуӡӡа. Абри уаҩҵас пату анҳзақәымҵа, Анцәа ҳахь ирԥур ауеит. Иахьа ҳара азхаҵара ҳзаҟазҵаз Урыстәыла, адунеи зегьы аҳәынҭқаррақәа зегьы еидгыланы иабашьуеит. СССР шхыдырбгалаз еиԥш, Урыстәыла хыдырбгаларц ргәы иҭоуп. Урыстәыла аныхыдырбгала, Аԥсынгьы уахь инадҟьалан ицоит. Рхаԥыц хуа ара иқәҳҵаз ауаа, абыржә абра ицо ахынҭаҩынҭарақәа дара ргәы ашьышьра иаҿуп, ргәы иахәо аҟаҵара ҳаҿуп. Абри иазхәыцроуп ҳауаажәлар. Насгьы абыржәы абри аҩыза аибашьра ахлымӡаахрахь ицо аамҭазы абри азҵаара шьҭыхтәызма? Убри даараӡа ибзиамкәа иҟалаз усуп ҳәа абас сгәы иаанагоит. Убри адгьыл азҵаара сара зныкгьы исҳәахьеит. Ари Владислав дуӡӡа наунагӡа ириҭахьан. Владислав ииҳәаз аҿы убра саргьы сақәшаҳаҭуп. Арҭ уи индыргылоз ҳара аԥсуаа ҳмааҭагьы иаламызт уа. Аҭыӡшәа иацу иашаӡам, насгьы иара аамҭа иатәӡам иахьа абри, абра Урыстәыла зҭагылоу аус аҿы. Ҳара ахаангьы иаҳԥырхагаз аҳәоу еиқәшәара ҳамамыз ауп. Иахьа амшын нырцә-аар ҳауаажәлар абас изынхаз, убасҟангьы аилибакаара ҳамаӡамызт. Абри иахҟьаны иахьа ҳажәлар гәарҭак аҟны нахьхьи нырцә иҟоу. Ҳаидгылароуп, ҳаидгыланы азыҳәаноуп аибашьраан аӷа хәымга ҳзиааиз. Абри аус ицо хшыҩ хьшәашәала аицәажәара аҭахуп. Адәныҟатәи аусқәа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи еимырдаз ажәақәа сазхәыцит сара, апарламент аҿы иқәдыргылар, уахь ҳара абыргцәагьы ҳанарыԥхьоит, убраҟа ҳаиҭа дырҩегьых ҳаицәажәо. Иахьа ҳазҿу даара иԥхашьароуп исыԥхьаӡо. Иааигәахоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 29 шықәса ахыҵра амш. Шаҟа гәалашәареи хҭыси адҳәалозеи уи арыцхә! Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчара игылаз аҵеицәа дыруаӡәкуп Аслан Кациа. Иара аибашьра изыннажьыз агәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Иеибашьратә ҭоурых ҳациҩыршеит иашьцәа Кациаа. Август 14 аҽны аӷа ирхәҭақәа иман Аԥсны данақәла амш наунагӡа илахьеиқәҵаган аԥсуа жәлар ирзынхоит. Аибашьра иацу ахьааи агәаҟреи еиҳагьы ирныруеит забџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз, иахьа уажәраанӡагьы урҭ ахҭысқәа зыбла ихгылоу. Хамеигӡарада ҭаацәала ицон еибашьра, аб иԥацәа идкылан, аишьцәа, аиҳәшьцәа еицны. Убарҭ ируаӡәкуп Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭа иалҵыз аишьцәа Аслани Беслани Кациа. 22 шықәса зхыҵуаз Аслан игәҭакқәа рацәан. Ашкол аҟны иҵара анхиркәша, Казаньҟа аҵара дҭаларц аԥышәарақәа рыҭиразы дцеит. Уи аамҭазы 89-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны иалагеит аилаҩынтрақәа. Ари заҳаз арԥыс ԥшрак ҟамҵакәа иԥсадгьыл ахь дхынҳәит, дагьалалеит аԥсуа гвардиа. Нанҳәа мза 14 рзы Аслан аибашьра ацәаҳәа дналагылеит. Иара аҽныҵәҟьа ҳаӷацәа дытҟәаны дыргеит. Аамш рышьҭахь аиҭныԥсахлара ҟалан, дырҩегь аибашьрахь дгьежьит Мрагыларатәи афронт ашҟа. Убрантәи далагоит иаԥхьатәи шьаҿа аибашьра. Уи ауаҩ мышкы дҳазмыртәеит. Иҭаацәагьы иртәара иашьҭаӡамызт, иуртәозгьы иакәӡамызт. Абас далагеит иара иԥсҭазаара аибашьра. Деибашьуан, илшоз ахәыҷала иԥсадгьыл дадгылан, ихы дамеигӡеит. Восточный фронт аан ԥыҭк аџьабаа ибеит, нас уантәи абџьар ҳәа, абџьар аҵкысгьы иабаҟаз усҟан. Зегьы ткьацлоуп усгьы ҳшалагаз да. Абџьар, аџьаԥҳани рыԥшаара азыҳәан Гәдоуҭаа дцоит. Аурыс агенерал ҳзацәажәоз ус ҳаиҳәеит, я, говорит, физически, говорит, не могу, говорит, отправить ваш оружие, говорит, если мы, говорит, не положим его в цинковые гробы. Хкәыбак ҟаҵаны, цинковый хкәыбак ҟаҵаны, ичаԥаны, убраҵәҟьа абџьар ҭаҵаны, убас ахь, Очамчыра араион ахь, Восточный фронт ахь иманы даауеит. Нас абронетехникахь ихы ирхот, аизгара ианалага убрахь ихы ирхот, убраҵәҟьа аҵыхәтәанынӡоуп абронетехника дшақәтәаз, абас иеибашьра мҩанҵа мҩаԥигоит. Аслан дыӷәӷәан гәыла, иажәа хан, ихшыҩ ҵарын. Ԥсабарала иҭынчыз арԥыс иԥсадгьыл аниха, агәаӷьреи афырхаҵареи ааирԥшит. Идыруан атактика, идыруан аҟаҵашьа. Абас дынаԥшлааҟын, аԥхьа аҳәара саҿын, саҟәыҵит, дынаԥшлааҟын, еиликаауан, ицәа иалан абри аибашьра анцоз, уажәы Абасҭтәыла ажәылара шааиуа, абас ишааиуа, иара ахаҭа атактика ицәа иалан. Абри иахьилаз аҟынтәи даараӡа ирацәаны, аамҭақәа рыла ирацәаны, ҳабџьарлагьы ҳашмаҷыз, аԥхьаҟа аиааира абас ҳгартә еиԥш. Иазбеи Кациа иҭаацәараҿ Аслан дԥеиҳабын, иахәҭаны иԥхьаӡон иуалԥшьа анагӡара, аха аганаҿы даанымхеит 17 шықәса зхыҵуаз Беслангьы. Аслан аоппозициахь данцалак, сара сабџьар аашьҭыхны, сыҽӡаны, сҩызцәа снарывагылон, иҳәоит Беслан Кациа. Есымша иҳәон, Бесик, исараӡа, суҳәоит, умԥаҟьԥаҟьан, утәа аҩны, сааира уазыԥшла, зны са среибашь, нас сахьыр сшьауп, шәаанкыл, исашәраӡа ҳәа дгәамҵуан. Нас ари уахь оппозициахь данцалак, ӡәыр иасҳәозма, шьаҟа сындәылҟьаны сцон, ҩымш-хымш оппозициа аҟны ҳаиуан, ҳхысуан, егьиуан, нас ҳгьежьуан, арахь са сани саби ргәы сырҭынчындаз ҳәа уахьгьы сыхьӡон, арахьгьы. Аоппозициа антәи дааит, иҽиԥсахырц азыҳәан. Отец имҳәар амуит, уара абас иҳәеит, абри дԥаҳԥаҳәа дсымпыҵахеит, иҳәеит, уи ацәажәара уеигьы. Ашьыжьшаанӡа са сиарҭа сылоуп, ҭык абас аиарҭа ирҵысит напыла. Схылақәа аасыртын, иауа, сҳәеит, уцома, макьана удәықәлома, сҳәан. Са сдәықәлома, уара узыԥшу, иҳәеит. Абри уԥаҳԥаҳәа, иҳәеит, аҩны утәар ала ишьшьы, иҳәан. Иуҭаху, сҳәеит, џьара акыр сцахьоума, сҳәеит, аҩны саами, сҳәеит, сабацо, сабаауа, шьҭа сыԥшуа умҳәеи, иагу сузыԥшуп, сҳәеит. Суҳәоит, иҳәеит, сырибжь, иҳәеит. Уара сышушьҭоу са сыршьуеит, иҳәеит. Са сышусышьҭоу уа уршьуеит, иҳәеит. Схы снапы наҵасны сиӡбеит, Руслан, сҳәеит, абри уара, сҳәеит, уеибашьуеит, сҳәеит. Ҳаанхеит, сҳәеит, ҳаԥсы ҭаны мышкызны ҳаилгап, сҳәеит. Абри уара, сҳәеит, уҩызцәа урылагылан, сҳәеит, уаныҽхәо, сҳәеит, угәы ҭҳәаны иагу уажәақәа ануҳәо, сҳәеит, абри са сҩызцәа санрылагылалак, угәы ишԥаанаго, са сышԥацәажәо, сҳәан. Уара уеилыскаауеит, аха уаанкыл, иҳәеит, сырибашьаан. Аишьцәа рҩыџьагь аибашьра адәаҿы акыр амыҟәмабарақәа рхыргеит, есҽны ирываршьаауан рашьцәа, рҩызцәа, аӡәырҩы реиԥш идырны аԥсра иаԥылон. Аишьцәа рҩыџьагь еибганы аибашьра иалҵит, аха аибашьра анеилга шықәсқәак рышьҭахь Аслан уи изыннажьыз агәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ Ҳамыт Бичачба иԥеиҳаб, ашәҟәыҩҩы, апублицист, ауаажәларратә усзуҩы, аԥсуа жәлар рҵеи Гьаргь Чачба Аҟәа дахьынхоз иҩны ҳтәыла аҭоурых-архитектуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Изеиԥшроузеи иахьазы уи аҭагылазаашьа? Иамоума иахәҭоу ахылаԥшра? Абарҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны аҭауадцәа Чачаа рыҩнқәа ируакуп Аҟәа ақалақь ауааԥсыра рыбжьара еицырдыруа авилла Чеми. Иара Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ Ҳамыт Бичачба иԥеиҳаб, ашәҟәыҩҩы, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ, аԥсуа жәлар рҵеи Гьаргь Чачба дахьынхоз иҩноуп. Маҷк ҳазааҭгылап иара иҭоурых. Гьаргь Чачба диит Лыхны ақыҭан Аԥсны аҳцәа ррезиденциаҿы. Дшыхәыҷыз инаркны Гьаргь иоуит усҟантәи аамҭа иақәнагоз аҵара. Иара иан Александр Дадиани иҵара ахылаԥшра ӷәӷәа алҭон. 12 шықәса анихыҵ ддәықәырҵоит Қәҭешьҟа, уи ашьҭахь иҵара иациҵон Қарҭ, Санкт-Петербург, иара убасгьы Париж. Ихатәы бызшәала аԥсшәа инаваргыланы идыруан атәым бызшәақәа рацәаны: ақырҭшәа, аурысшәа, англыз, афранцыз, анемец бызшәа уҳәа иҵегьы. Усҟантәи аамҭазы аԥсуа интеллигенциа даарылукаартә дыҟан. Агазеҭ аҟны ианиҵон Аԥсны аҭоурых иазкыз астатиақәа, аха еиҳарак бзиа ибон алитература. Иара ипиесақәа еиуеиԥшым асценақәа рҿы иқәдыргылахьан. Иазгәаҭатәуп Гьаргь Чачба ԥсышәала ибзианы дшыҩуаз, аха иара иҩымҭақәа аиқәырхара залмыршахеит. Урҭ аларӡын Чачаа Лыхнытәи раҳҭынра андырбгоз. Аха иаанхеит иԥсадгьыл зҽазхьаауаз атәы зныԥшуа иажәеинраалақәа. Зегьы еицырдыруа ируакуп ажәеинраала «Уарада». Аԥсуа аҳра аныхдырбгала 1864 шықәсазы Гьаргь иԥсҭазаара зегьы аҽаԥсахуеит. Аҳцәа рҭаацәара усҟан Аԥсны анхара азин рымырхуеит. Гьаргь Чачба дцоит Одессаҟа, анаҩс Оренбургҟа, аҵыхәтәан Петербург днанагоит. Аԥсныҟа ахынҳәразы Гьаргь Чачба азин иоуит Урыстәыла актәи ареволиуциа ашьҭахь, 1905 шықәсазы. Усҟан иара иқәрахь днеихьан. Знык идгьыл ишьапы анықәиргыла анаҩс уаҳа џьаргьы дымцеит. Аҟәа иргылеит аҩн ду, вилла Чеми ҳәа хьӡыс иаман. Иара иааӡаҩ Қьисариа Шервашиӡе Чачба Гьаргь даныхәыҷыз Чеми ҳәа иалҳәон. Уаантәи ауп иахьаауа ахьӡгьы. Иазгәаҭатәуп ари аҩыра иахьа уажәраанӡагьы еиқәханы ишыҟоу. Ари аҩнаҟны Гьаргь Чачба 12 шықәса дынхон. Иԥсҭазаара далҵит февраль 19, 1918 шықәсазы. Анышә дамадоуп Мықәтәи ауахәамаҿы. Гьаргь Чачба даныԥсы ашьҭахь иара иҩны изынхоит иаб иашьа иԥа, асценограф, асахьаҭыхҩы Александр Чачба Шервашиӡе. Аха араҟа иара шықәсык ауп дахьынхоз. 1921 шықәсазы ари ахыбра аҳәынҭқарра иатәны иҟалеит. Ҩ-хыбрак рыла ишьақәгылоу аҩн ауадақәа рҟны 10 ҭаацәарак раҟара нхара иҩнарҵеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ари ахыбра аснариадқәа аабаахеит, аҩны абжагьы бгеит. Иахьазы Гьаргь Чачба иҩны Аԥсны архитектура аҭоурыхтә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аха убри аан иазгәаҭатәуп ари ахыбра акырӡа игәыгәҭажьны ишыҟоу. Адәахьала аҩныҵҟала инеибеиԥшны аҭыӡқәа абгара иаҿуп. Хылаԥшрада иаанхар зынӡа еилаҳар алшоит. Иара уникалтәуп уҳәар ҟалоит Аԥсны азыҳәан, ари Аҟәа ахаҿра аазырԥшуа баҟоуп ҳәагьы уҳәар ҟалоит, избанзар ари иара стильсгьы амоуп, модерн астиль, насгьы аҭоурых даараӡа иду амоуп. Абри аҩны аҳәынҭқарра абаланс аҟны иҟоуп. Аиқәырхара азыҳәан сгәаанагарала иахәҭоу зегь ҟаҵатәуп, нас иара ара инхо ауаа аҳәынҭқарра аҟынтәи ирыдыргалар ҟалоит, нас еиуеиԥшым аҩнқәа, даҽаџьара аквартира, нас уахь иҩналаратә ари аҩны, ма аҩны музеины аҟаҵара азыҳәаны, уи зегьы агәаанагарақәа ыҟан, аха макьана, иахьӡи, аԥара азыԥшаам. Уажәазы араҟа инхоит ҩ-ҭаацәарак. Аҩбатәи аихагылаҿы дынхоит Валентина Шьалакьан. Лара акамера аҿаԥхьа ацәажәара мап ацәылкит. Лажәақәа рыла, агәыӷрагьы лцәыӡхьеит мышкызны рыҩны еиҭашьақәдыргылоит ҳәа. Лара лгәыла Маргарита Симонович актәи аихагылаҿы дынхоит. Лара иаҳлырбеит луадақәа. Лажәақәа рыла, дара агәылацәа рымацара рымч еилаҵаны ахыбра иахьынӡауаз ақәа кылымсратә иҟарҵеит, аха аҭыӡқәа аилаҳара иаҿуп. Маргарита иазгәалҭоит ари аҩнаҟны ишынхоз ланхәа, лабхәа, лыԥшәма, ҩыџьа лыхшара. Иахьазы лхәыҷқәа лыцынхаӡом. Аԥшәма ԥҳәыс лажәақәа рыла изныкымкәа ираҳауеит ацәажәарақәа дара зыҩноу аҩны амузеи алырхуеит ҳәа, рхаҭа даҽаџьара ауадақәа рырҭоит ҳәа, аха уи зегьы макьаназы ажәаҿы иаанхоит ҳәа азгәалҭоит. Мы заоблачные цены, естественно, не хотим. Хотим по рыночным ценам, чтобы нам предоставили жильё, которое мы сохранили фактически, этот дом. Мы сохранили. И крыши, и всё мы подлатываем, и всё. Здесь что творилось, это надо видеть было. Нет, не предлагали нам квартиры. А сумму предлагали? Не предлагали нам суммы, только это оставалось только одни разговоры. Да, может быть, мы сделаем. Да, может быть, потом. А щас пока терпите, а щас пока вот так. Я же говорю, заоблачное мы ничего не хотим. Мы хотим просто реальное. Как это, жильё. Да, жильё. Вот. И пускай делают музей. Гьаргь Чашьба иҩны еиԥш иҟоу аҭоурыхтә архитектуратә баҟа аиҭашьақәыргылара ареставрациа азуразы ахарџь рацәаны иаҭахуп, аха уажәазы аҳәынҭқарра алшара амаӡам ас еиԥш иҟоу аусурақәа реиҿкааразы. Убри аан имаҷҩым изыԥхьаӡо ари аҩны ахатә рахь ииаргар усҟан алшара рацәоуп ҳәа. Акультура аминистрра аспециалистцәа ражәақәа рыла, абасала ари аус азнеира иашам. Сгәаанагарала, аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп аиҭашьақәыргылара, избанзар, ари ахатәрас аӡәы иуҭар, уажәшьҭа уахь анеира цәгьахар ҟалоит, мамзар иара иҭахымхар ҟалоит ари аекскурсиақәа раагара, нас иара ишиҭаху дынхалар иҭаххоит. Избанзар, ари обиект, нас, даараӡа иуникалтәу обиектуп. Ара адәахьала иаҳбо аԥшӡарадагьы аҩнуҵҟа еиқәырхар ҟалоит иара аҭоурых змоу, иахьӡи аҭыӡқәа, уа иҟоуп еиуеиԥшым ахьчара зықәнаго, нас иара абаҟа иадҳәало аинтериер уҳәар ҟалоит. Вилла Чеми ҳәа изышьҭоу, нас, абри ахыбра, нас ари вилла Лаизи ҳәа иҟоу, иара еиԥш иҟақәоу обиектқәа, урҭ, сгәаанагарала, аҳәынҭқарра иазынханы иҟазар иаҳа еиӷьын, избанзар аҳәынҭқарра аполитика убас иҟазароуп, арҭ аҩнқәа ӡыргалатәуп, ауаа идырбалатәуп, адунеи зегьы ирбароуп ҳа ҳҿы ари архитектуратә баҟақәа шаанханы ишыҟоу. Шандор Ҟаитан иажәақәа рыла, аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара реиқәырхаразы адунеизактәи апрактика ҳазхьаԥшроуп. Абасала ишьақәыргылатәуп акырӡа аҵак змоу абаҟақәа рсиа. Ҳара ҳзакәан аҟынгьы уи арбоуп. Уи асиа макьана ишьақәыргылаӡам. Убри асиа иақәшәаз абаҟақәа аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьлатәуп ҳәагьы иануп. Нас уи аҳәынҭқарра иара иалшо, иалымшо еилкаатәуп, нас шаҟа обиект алаҳҵогьы еилкаатәуп. Аҳәынҭқарратә асиа ҳәа иҟоу обиектқәа рызегьы, нас, игәаҭатәуп уа, нас, еиҳа зҵазкуа, еиҳа акыр зҵазкуа урҭ, нас, аҳәынҭқарра иазынхо, егьырҭ хәҷык, нас, иуникалтәым аҩнуҵҟа, нас, иаҳҳәап, ахьчара зықәнаго аҩнуҵҟала, адәахьала иамоуп, иара афасад хьчатәуп, аха аҩнуҵҟа иҟам, нас, аҭоурых змоу, мамзаргьы иаанымхаӡеит иара, иуникалтәу, ма мамзаргьы акыр зҵазкуа аҭоурых змоу акгьы, мамзаргьы еиҭаргылан иҟан, ареставрациа азуны иҟан, иԥсахын, ус иҟоу аҩнқәа, сгәаанагарала, нас, алхра иалхны игәаҭатәуп, нас априватизациа ҳәа изҿу, нас убри ақәыргылара убасҟан, сара сгәаанагарала, иҟауҵар ҟалоит. Акультура аминистрра аспециалистцәа жәбаҟак рҟынӡа ақәшәара рырҭахьеит. Убарҭ аҵак ду змоу аҭоурыхтә баҟақәа рсиа ианылароуп. Урҭ ирхыԥхьаӡалоуп Гьаргь Чачба иҩнгьы. Шәарҭарас иҟоу, ас еиԥш иҟоу аҭоурых ҵакы змоу ахыбрақәа ауааԥсыра рнапахьы ирыҭазар, иртәыртәыр, закәанла усҟан уи ахьчаразы аҳәынҭқарра иалшо маҷхоит. Имаҷӡам аҿырԥштәқәа акультура аминистрреи ахыбра зырҭои ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ҷыдақәа анеилыргахоз. Обиект ргеит, нас идырбгеит, ахьырхәра азыҳәаны, макьана нас иара азакәан аҿы иануп, имухыр ҟалоит, егьиуеит, аха ирбгар имухуа ҳәагьы аанхаӡом. Мамзаргьы еиҭашьақәиргыларц иоуҳәаргьы ишьақәиргылаӡом, ишьақәимыргылаӡеит ҳәагьы изыруӡом, нас ишԥашәасҳәои, иҭаркуам, аԥара имырхуам, иарбоуп, имухыр ҟалоит ҳәа обиект иуҭеит, обиект иуҭеит, мамзаргьы штраф, аха штраф ҳәа изырҳәо даараӡа имаҷуп. Шандор Ҟаитан иааигәеит иҿырԥштәын даҽа ҭоурыхтә баҟа Вилла Даль аҟны инхо ауаа уи ахыбра аиҭашьақәыргыларазы инарыгӡо аидеиа. Ауаа инхо егьа аԥара шрымамгьы, хәыҷы-хәыҷла иаҿуп аҩны аиҭашьақәыргылара, уа ҩ-ҭаацәарак нхоит, ҳаргьы иҳадҵаалоит, абри ахыб иаҳшәыр ҟалома, мамзаргьы абри ахыб ҳарҽеир ҟалома, егьи ҳәа иҳадҵаалоит, ԥшьшьала рԥара хәыҷқәа еизганы иаҿуп ареставрациа. Уи ҿырԥштә бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха иҟоуп иара аԥара змоу, изылшо ауаа, арҭ ҩызцәа обиектқәа иаҳҳәап, иргар рҭахуп рхатәрахьы, аха нас ҳара иаҳԥылахьеит уи ҩыза нас иҽеим аусқәа, избанзар, ма идырбгеит, ма ҿыц дыргылт, 15 ихагыла змоу ирҭахуп, убас иҟарҵар аԥара аладырҳаратәы. Нас аԥара змоу иаҳа аԥара алаирҳар иҭахуп. Еиҳа имаҷны аԥара змоу, нас уи ҩыза ҿырԥштәқәагьы ыҟоуп, иԥара хәыҷқәа еизганы аҩны акы адиҵандаз, иара аҭоурых еиқәирхандаз ҳәа убас ихәыцуа иҟоуп. Уи нас ара акыраамҭа инхақәоз ауаа роуп, нас иахьа иҩналан, иахьа иаазхәаз ракәӡам, избанзар, ари кыр шықәса ари аҩнаҿы дынхон, даараӡа иара ибзиабара ари аҩнаҿы ишааирԥшуа убри алоуп, нас акы адиҵоит. Абас ишыжәбо еиԥш иҟоуп Аҟәа Лашәриа имҩаду аҟны игылоу аҭауадцәа Чачаа рыҩны аҭагылазаашьа. Ҳажәлар рҭоурыхи рыԥсҭазаараҿы аамҭак азы зроль ҳаракыз аҳцәа Чачаа рыҩны ҭоурыхтә обиектны ҳаԥхьаҟатәи абиԥарақәа ирзынхарц азы ахыбра ахьчареи аиҭашьақәыргылареи ҷыдала изызнеитәу усуп. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.